Char salo khlaijakha ICFAI University ni Field Teacher Convocation panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteno hastepha Indra Sena Reddy Nallu, manjakha All India Council for Technical Education ni Chairman Professor T G Sitaram. Let's have a round of applause, please. Bisi brum brum ni hai khe taklai bo convocation panda luajijakha ICFAI University. Char salo khlaijakha ICFAI University ni Field Teacher Convocation panda. Pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nallu tei All India Council for Technical Education ni Chairman Professor T G Sitaram. Manjakha ICFAI University ni Chancellor Professor T Tirupati Rao, Vice Chancellor Professor Biplab Haldar, Registrar Doctor A Ranganath akosong. Pandani puila bwkhakno lamjak sokmani kok narwkha Vice Chancellor Professor Biplab Haldar tei motivational speech narwkha ICFAI University ni Chancellor Professor T Tirupati Rao. Pandani paithak phaising kok narwkha hasteni hastepha Indra Sena Reddy Nallu. Lives and is a moment to celebrate your hard work, perseverance and accomplishments. It is a day of pride for your families, your teachers, and most importantly, for you. Convocation Day is one of the most significant days in the academic calendar of any university. It is a day when years of academic efforts culminate in the conferring of degrees. When I was discussing in the boardroom, members asked me, "You are saying total day, total time." I told them that I became an important person from students as a student leader. Bishwajit Chakravarti, Doctor of Philosophy in Education. Next, we have Dibya Jyoti Sinha receiving his degree in education. Dibya Jyoti Sinha. Pandani puila bwkhakno TSR 7 Battalions ni band tamung bai pandano chengsawi rwjakha. Rajakhor Ragolini simi Robindroni kokthum, Chini Khorang. Durgabati Poddar. Mousumi Biswas for receiving her degree in English. Mousumi Biswas. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদন করছে বিশেষ দ্বাবিংশতি বার্ষিকী শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2024, শুক্রবার 27শে সেপ্টেম্বর থেকে বুধবার 9 অক্টোবর। সবার প্রিয় সোনা ও হীরের গয়নার আনন্দময় বার্ষিক প্রদর্শনী। আসুন, এই উৎসবের মরশুমে নিজেকে করে তুলুন আরও উজ্জ্বলতর। 350 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 75% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 15% ছাড় গৃহরত্নের এমআরপির ওপরে। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার, daily lucky draw স্বর্ণ মুদ্রা, মেগা ড্র তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গৃহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শারদীয়া স্বর্ণ সম্ভার 2024, শুক্রবার 27শে সেপ্টেম্বর থেকে বুধবার 9 অক্টোবর। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর company jewellers, 44 central road, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি।